sireletsega mo Botswana Thinking Law, ko ke le tsisang gaufi le molao. Mo kgatisong ya tsatsi eno, re a go bua ka dithata tsa motho le go tsaya dikgato dingwe ka ga molaong. Pele ga re tsena mo kgatisong ya rona ya tsatsi eno, ke batla go tsenya kitsiso. Mo ke go amogana molaetsa hela. Ha e le gore o na le kgang, itebaganye le babueledi. Thapa mmueledi o e leng gore o ka itebaganya le kgang ya gago. Ke ne ke batla go le itsese gore ha le dirisa maranyane a di-laptop kana dikhomputara, go na le dinako tse di tsentsweng mo kgatisong go supa ha ke buang ka ditsetsana dingwe. Yaanong le tla bona go na le tselana e e nang le meradi mo teng, le ka ya ko ditselaneng tsa teng gore e le ise ko ke buang ka ditsetsana tse di rileng mo teng. Ha e le gore ga le kgone go dirisa tsone ditselana tse di kgaogantsweng tseo, le kgona gore le bo le tobetsa ha go teng show more. Kana ha e le gore le mo mogaleng wa letheka, e be le tobetsa ha go nang le mokwalo o supileng ko tlase hong gore go le ise ko description-eng. Ha le tsena mo description-eng le a ko tlase le tla bona go kwadilwe dinako di le botala. Ha le tobetsa mo nakong eo ha botaleng jong, go tabe go ya ko le batlang go a teng mo kgatisong. Ha re bua ka dithata tsa mongwe go tsaya dikgato ka ga molaong mo kgatisong e, re tabe re lebile batho ba nama le madi, re tabe re lebile dikompone, re tabe re lebile batho ba ba ipopaganyang ba re reng partnership, re tabe re lebile di-trust-e, e be re lebelela mekgatlho mo e leng association-e kana di-society. Mme ha re lebile dithata tse tsa go tsaya dikgato ka ga molaong, dikgato tse re tabe re itebagantse le tsone di pedi hela, e leng dithata tsa go tsena mo dikonterakeng kana ditumalano. Sa bobedi, dithata tsa gore o sekisiwe kana o sekise. Ha re lebile motho wa nama le madi, motho wa nama le madi ha o tsholwa a na le dithata tsotlhe. Mme dithata tse di kgona gore molao ha o lebile dilo dingwe o bo o di ngota. Dilo dingwe tse e leng gore di ka tswa di lebile e ka nna dingwaga, gore a motho yo o na le bolwetse jwa tlhaloganyo, gore a motho o ga a kgone go tsamaisa botshelo jwa gagwe sentle, gore a motho yo o dirisa madi botlhaswa, kana dikoloto tsa gagwe di heta se a nang le sone. Ha re lebile dingwaga ka ga molaong, motho o lebelelwa e le gore ke motho o nang le dithata tsotlhe ha gorogile mo dingwageng tsa 12. Batho ba ba ko tlase ga dingwaga tsa 12 ka ga molaong ba lebelelwa go ke bana. Mme bana ha o lebile kgonagalo ya gore ba tsene mo ditumalanong kana ba sekisiwe e be ba sekisa, molao o lebelela bana gabedi. Go na le bana ba e leng gore ba ko tlase ga ngwaga tsa bosupa. Ha ngwana a le ko tlase ga dingwaga tsa bosupa, molao wa re ngwana yo ga ena kitso kana tlhaloganyo ya gore a kgone go tsena mo ditumalanong kana a sekise a bo a sekisiwa. Ngwana o ko tlase ga dingwaga tsa bosupa o tshwanetse gore a bo a direlwa sengwe le sengwe ke motsadi. Motsadi yo e ka tswa e le motsadi o e leng gore o motshotse, kana e ka tswa e le motsadi o e leng gore o thopilwe ke kgotla mo go teng guardian. Motsadi yo ha e le gore ngwana o ko tlase ga dingwaga tse 7, ke ene o e leng gore o tlabe a sekisiwa kana a sekisa mongwe mo bonnong jwa ngwana, mme ebile le ditumalano ke ene o tabeng a tsena mo go tsone. Ha e le gore ngwana yo o heta dingwaga tsa bosupa, ka ga molaong go lebelelwa gore ngwana yo o na le bokgoni jwa go tlhaloganya dilo dingwe,
le ha bokgoni jwa teng e se jo bo tseneletseng jaaka motho o e leng gore o dingwaga tse di hetang 12 o go teng ke mogolo. Ngwana o ha gare ga dingwaga tse ene o kgona gore a tsene mo ditumalanong kana a sekisiwe a bo a sekisa, mme gore a dire dilo tse o tshwanetse gore a bo a thusiwe ke motsadi wa gagwe, motsadi o e leng gore o mo tshotse kana o e leng gore o thopilwe ke kgotlatshekelo o go teng guardian. Mme ngwana o e leng gore ha o ta mo ditumalanong, go na le ditumalano tse pedi. Tumalano e e lebelelwang ke gore a tumalano ye e batla gore ngwana yo a dire sengwe. Ke ha sekai, motho ha a kare o tshotse 10 pula, a ba a ra ngwana tola ka leoto le le lengwe hela ke ta go neela 10 pula o. Golomong ke tumalano. Mme tumalano ya teng e batla gore ngwana a dire sengwe gore a neelwe madia. Gore ngwana a tsene mo tumalanong ye o tshwanetse gore a ba a thusiwa ke motsadi. Ke ha sekai hela ke sa reele gore ke dilo tse e leng gore di a diragala. Mme ga e le gore tumalano ke e leng gore ga e tlhoke gore ngwana a dire sepe, ke ha sekai motho a re ke tsile go neela kana ke neela ngwana yo 10 pula, ka gore ga gona sepe se se tlhokiwang gore ngwana a se dire, ga go tlhokege gore motsadi a thuse ngwana go tsena mo tumalanong ya go nna jaana. Se sengwe, ngwana o ha go dingwaga tsa bosupa o kgona go sekisa a ba a sekisiwa, mme o tshwanetse gore a ba a sekisa kana a sekisiwa a thusiwa ke motsadi wa gagwe. Ha re tswelela mo bone batho ba nama le madi, motho o e leng gore o lwala bolwetse jwa tlhaloganyo o tshwanetse gore o ntshiwe mokwalo o o ruragatsang kana katlholo e e ruragatsang ke kgotlatshekelo gore motho yo o lwala bolwetse jwa tlhaloganyo. Katlholo ye e ntshiwang ga e reye gore motho yo ke gone a lwalang bolwetse jwa tlhaloganyo gone ho. Ke ha sekai ha e le gore motho o na le dingwaga tse pedi go tswa 2018 go itlhelela 2020 a lwala bolwetse jwa tlhaloganyo, katlholo e be e tswa ka 2020, ga go reye gore go tswa ka 2018 o ntse a sa lwale bolwetse jwa tlhaloganyo. Ha e le gore motho o ntseng yana o tsene mo dikontrakeng kana wa sekisa a bo a sekisiwa, go lebelelwa gore nako e neng a tsena mo ditumalanong tse kana a sekisiwa a bo a sekisiwa, a o ne a ntse a lwala bolwetse jwa tlhaloganyo. Ha e le gore nako eo o ntse a bo lwala bolwetse jwa tlhaloganyo, go rela gore dilo tse di segelwa ka go morago le ditshekiso tse di tshwanetse gore di tshololwe. Motho o e leng gore kgotlatshekelo ya re o lwala bolwetse jwa tlhaloganyo, kgotlatshekelo e dira gore e mo thapela motho o bitswang curator bonus. Motho yo ke ene e leng gore o tabe e le ene o tsena mo ditumalanong mo boemong jwa motho yo o e leng gore o lwala tlhaloganyo, ebile e tabe e le ene a sekisiwang kana a sekisa mo boemong jwa motho o lwalang tlhaloganyo. Motho o lwalang tlhaloganyo ga go ka ke gate wa thusiwa gore a tsene mo ditumalanong kana a sekise a bo a sekisiwa. Sengwe le sengwe se dirwa ke motho yo o thapilweng mo go teng curator bonus. Motho o mongwe wa nama le madi o a ngotetsweng ka ha a ka tsayang dikgato ka teng ka ha semolao ke motho o e leng gore ga a kgone go tsamaisa dilo tsa botshelo jwa gagwe. Motho yo ke o e leng gore ga a na bokgoni ka tsa mmele kana ga a na bokgoni ka tsa tlhaloganyo. Yaanong ke tlhalosa gore tsa tlhaloganyo ga o bue motho o e leng gore o lwala tlhaloganyo, o buiwa motho o e leng gore nako tse dingwe o na le bokgoni, nako tse dingwe ga a na bokgoni. Ga se nako tsotlhe tse e leng gore ga a na bokgoni ka ntlha ya mathata a tsa tlhaloganyo.
sekai ke bua ka batho ba e leng gore ba na le go wela maikutlo mo go tseneletseng mo go bitswang depression. Batho ba ba ntseng yalo go na le nako e e leng gore ba kgona go bereka e be ba tlhaloganya sengwe le sengwe, mme go na le nako tse e leng gore tota go a pala go thelele. Ke batho ba e leng gore go buiwa ka bone ga gote batho ba e leng gore ga ba kgone go tsamaisa dilo tsa bone mo botshelong. Batho ba e leng gore bone ba na le sengwe le sengwe ga gona molato mo go bone ka tsa tlhaloganyo, mme mmele e le one o ganang. Batho ba e leng gore ba roba ditsoko di patela, mme motho a teng a ya go robatswa sebaka a kgona go bua jalo mme hela mo go palang le mmele le ene o kgona gore a bo a batelwa motho o go teng curator bonus, e be kgotlatshekelo e bua gore mme motho yo ga a kgone go tsamaisa dilo tsa gagwe tsa botshelo di tla tsamaisiwa ke ene o thapilweng. Mme motho o ntseng jalo ene o kgona go tsena mo dikontrakeng, o kgona gore a ba a sekisiwa, mme go dira jalo o tshwanetse gore a ba a thusiwa ke yo o thapileng o go teng curator bonus. Motho yo mongwe gape o e leng gore ditshwanelo tsa gagwe tsa go tsaya dikgato dingwe mo molaong di ngodilwe ke motho o e leng gore o dirisa madi botlhaswa. Gantsi batho ba ke batho ba e leng gore ba rata kana ba na bojalwa phetelela. Motho o ntseng yalo o tshwanetse gore le ene go ntshe katlholo ya kgotlatshekelo gore ga a kgone go tsamaisa dilo tsa gagwe tsa madi sentle, ka ga molaong o bitswa mo go teng prodigal. Mme le ene go thapiwa motho o go teng curator bonus gore e nne ene a tsamaisang dilo tsa madi tsa motho o go teng prodigal-o. Mo go rang gore motho yo ga a kgone go tsena mo dikontrakeng, ga a kgone go sekisa kana a sekisiwa, a sa thusiwa ke yo o thapilweng o go teng curator. O go teng curator o tshwanetse gore a mo thuse a bo a dumalana ga e le gore o batla go tsena mo dikontrakeng kana a batla go sekisa mongwe, ka gore ga a sa atega mo kganyeng ya gagwe go ka nna gate a duele motho yo a mo sekisitseng. Ka jalo o tshwanetse gore motho o thapilweng yo wa curator a dumalane le dikgato tse. Ga e le gore motho o bitswang prodigal yo o dira se a se batang, se a se ratang ka tsa madi, o kgona gore a bo a sekisiwa ke ene o thapilweng mo go teng curator. A sekisiwa gote o gatakile katlholo ya kgota, mme ebile go ka kopiwa gore a tsenngwe mo kgolegelong gore a kgone go ithuta gore ga a ka ke a tsaya dikgato tsa madi a sa bua ebile a hilwe teseletso ke wo wa curator. Yaanong motho o go teng prodigal o kgona go tsisa kgang a sa thusiwe ke curator ga e le gore ke dikgang tsa tlhalano. Ga re lebelela o mongwe gape ke yo e leng gore ene dikoloto tsa gagwe di heta se a nang le sone go menagane, yo ka ga molaong o bitswa gote insolvent. O tshwanetse gore a be gote ke insolvent ke kgotlatshekelo. Go na le mokwalo wa molao o bitswang gote Insolvency Act o e leng gore o bua ka go tsamaisa dilo tsa ene motho o wa insolvent. Motho o e leng gore o tabe a thophiwa gore a tsamaise ditshwanelo tsa motho o go teng insolvent gore a kgone go duela batho ba ba kolotiwang, o bitswa trustee. Mme trustee e tabe e thophiwa ke mastera wa high court. Ha motho go ka ntshiwa
ka tholo ya kgotlatshekelo go te ke insolvent. Go reela gore batho ba e leng gore o na le ditumalano le bone tsa gore ba tla bereka mmogo mo go teng partnership, o tshwanetse gore go lebelelwe. Ke bua ka partnership mo botsamaong ba kgatiso e. Ha e le gore o mo teng ga tumalano ye ya partnership e be go te o insolvent, go reela gore dilo tsa gagwe tsotlhe le dilo tsa batho ba e leng gore o mo partnershiping le bone di a kgobokangwa, di a tsewa. Ga di tsewe hela ha e le gore di-partnera tse dingwe di kgona gore nnyaa mme re hen sebaka gore re kgone go duela dikoloto tse. Le ha e le gore dikoloto tsa teng ne ba sa itse sepe ka tsone. Le tla tlhaloganya gore ke eng go ntse jaana ga ke setse ke buisana ka tsa partnership mo botsamaong ba kgatiso e. Ha godimo ga mong, ha e le gore ene motho o go teng ke insolvent o nyetse kana o nyetswe, dilo tsotlhe tsa lenyalo le tsone di a kgobokangwa, di isiwa ko go yone trustee. Ga go kgathalesege gore a ne ba nyalane ka tlhakanelo dithoto kana nnyaa. Mme ha e le gore batho ba santse ba kgaogane mme lenyalo le sa hetswa ke kgotlatshekelo mo go teng judicial separation, kana ba kwadile mokwalo wa gore ba kgaogane mo go teng notarial deed mme lenyalo le sa hediwa, o kgona go supa gore nnyaa mme nna o e leng gore ga ke o go teng ke insolvent, dilo tsa me di ska tsewa. Mo gongwe ha e le gore o nyalane ka nyalano e e seng ya tlhakanelo dithoto, o bo o kgona go supa gore dilo tse o nang le tsone ga di a rekwa ka madi a e leng gore a tsa go tsewa ke ene motho o a tsena mo dikolotong, le gone o ka supa gore dilo tsa gago di ska tsewa. Di dintsinyana tse e leng gore o ka di supa. Mo go bueng jalo, gantse tsa go hokotsa dithata tsa motho ka ga molaong ke dikgang tse e leng gore di bosisi. Ka jalo, motho o tshwanetse gore a sale morago ditaelo dingwe tse di ka ga molaong. Mme ditaelo tsa teng gore motho a kgone go di tlhaloganya mo go tseneletseng ke gore a bo a thapa mmueledi o ka mo thusang. Yaanong re bua ka dikompone. Dikompone ha di diriwa ka ga molaong, di hiwa mo go teng lesire. Lesire le ke le e leng gore le dira gore kompone e nne motho ka ga semolaong, motho o e leng gore o eme ha thakore, mme ebile o kgona go ikemela ka dinao tsa gagwe tse pedi ko ntle ga batho ba e leng gore ke bone ba e leng gore kompone e ke ya bone. Lesire le la kompone go reela gore kompone ha e le gore e tsena mo mathateng a madi, batho ba e leng gore ke bone bangwe ba kompone e, dikgang tseo tsa madi ga di tsene mo dilong tsa bone. Ko nteng ga motho a ka supa gore kompone ye le bona e sa dire sentle jaana, ke gore batho ba e leng gore ke ya bone ga ba e tsamaisa sentle. Mo go ntseng jalo kgotlatshekelo e tabe e kgagola lesire, mme motho o tshwanetse gore a bontsha mabaka a tseneletseng gore lesire le le kgagolwe mo go teng piercing the corporate veil. Ha kompone e setse e dirilwe ka ga semolaong, kompone e kgona go tsena mo ditumalanong ka leina la yone, mme ebile e kgona go seka e bo e sekisiwa ka leina la yone. Kompone le yone ha e le gore
dikoloto tsa yone di heta tse e nang le tsone e kgona gore e bo e diriwa mo go teng liquidation, mo e leng gore go ngotla dikgato tse e leng gore e kgona go di tsaya ka ga molaong. Ha komponi e tsenngwa gone mo go teng mo liquidationeng, go tebe o thophiwa mongwe go te liquidator o e leng gore o tabe a tsena mo dinaong tsa batho ba e leng gore komponi e ke a bone le mo dinaong tsa ba go teng ba tsamaisa komponi e leng di-director. Ha re leba mo go teng partnership, ke ha batho ba le babedi mme ba sa hete 20 ba ipopaganyang. O ipopaganya mo e le gore ba batla go bereka mmogo gore ba dire madi. Botlhe batho ba ba tsenang mo popaganong ye ba tshwanetse gore ba tsise sengwe se ba se tsisang e ka tswa e le madi, boitseanape kana diatahela. Se se botlhokwa ke go itse ka popagano ye ke gore ga gona motho o diriwang ke molao, mo go rang gore sengwe le sengwe se se diragalang mo popaganong ye se ama batho ba botlhe ba. Ke ha sekai, popagano ye e kgona go seka e bo e sekisiwa ka leina la yone, e kgona gore e bo e tsena mo ditumalanong kana dikontraka ka leina la yone. Mme ha e le gore ditamorago tse di sa siamang di ata mo ditumalanong tse kana ditsheko tse, ditamorago tse di tabe di ama batho ba ba ipopagantseng. Ha e le gore kontraka ga ya tsamaisiwa sentle, go tabe e le gore dilo tse di tabeng di kopiwa kana di lopiwa, di tabe di lopiwa ke batho ba ba ipopagantseng. Ha godimo ga mong, ha e le gore mo teng ga popaganyo ye a re ka sekai batho ba bararo, motho a le mongwe hela mo botshelong jwa gagwe hela kong a ba ya go tsaya sekoloto ko bankeng, a bo a palelwa ke go duela sekoloto se ko bankeng. Banka ha e tae bata madi e be e itse gore go na le popagano e, madi a kgona gore a bo a tsewa ko go yo ileng a tsaya sekoloto le ba bangwe ba e leng gore ba mo popaganong le ene, le ha ne ba sa itse gore motho o tsere madi. Dilo tsa bone di kgona go gapiwa e be di a go rekisiwa go duela madi a tserweng ke motho a le mongwe hela mo popaganong. Mo go a diragala le ha yaka ke ne ke buile popagano e kgona go dirisa leina la popagano go tsena mo ditumalanong kana go seka le go sekisiwa. Mo gongwe ke mo go bitswang gote trusts. Di-trust le tsone ga di na ka ga molaong ka ga di lebelelwang gote ke motho, ga di kgone gore di bo di lebelelwa gote di ka dira kwa nteng ga batho ba e leng gote ke di-trustee. Ha go ntse jalo, le ha trust e kgona go sekisiwa e bo e seka kana e tsena mo ditumalanong ka leina la yone, ka gore ga se motho ka ga molaong, e tshwanetse gore e bo e dira ditiro tsa yone tsotlhe e dirisa motho o go teng trustee. Ka gore kgantse tsa di-trustee ke tsa molao o e leng gore o hapegile, ke taya dira kgatiso mo tsamaong ya nako ke bua hela ka molao wa tsa trust. Ha re tswa mo go tsa trust, go na le mo go teng mekgatlho kana association kana society. Mekgatlho e ke ha batho ba ba hetang 10
ba ipopaganya. Mme mekgatlho e le yone ga e lebelelwe gote ke motho ka ga melaong. Ko nteng ga e ka dira dilo dingwe tse tharo. Mekgatlho e dirwa ka ga molaong o go teng common law kana ka ga molaong o e leng gore o kwadilwe ke palamente. Mokgatlho o e leng gore o dirilwe ka ga molaong wa palamente o kgona go diriwa mo molaong o go teng Society Act kana Cooperative Society Act kana Building Society Act. Mokgatlho o e leng gore o diriwa ka common law kana ka Societies Act ko no ke reng ga ona go lebelelwa ka ga molaong gote ke motho. Ko nteng ga tsetana tse tharo di ka bontshiwa. Tsetana ya ntlha e tshwanetse gore mokgatlho o kgona go tswelela le ga batho ba nna ba hetoga mo go one. Tsetana ya bobedi ke gore mokgatlho o tshwanetse gore o bo o kgona gore o nne le dilo. Ke raya gore o kgona go nna le madi wa reka dikoloi mo leineng la one jalo jalo. Sa boraro mokgatlho o ga ya tshwanela gore e nne mokgatlho o e leng gore o dira mo go teng profit. Mokgatlho ga o dira o kgona go dira mokwalo o o dirang o bo o tsenya ditsetlana tse tharo tse. E le go rurugatsa gore ka boammaaruri jaanong mokgatlho o tshwanetse gore o lebelelwe jaaka motho ka ga semolaong. Mme le ga e le gore ditsetana tse tharo tse ga di a tsenngwa mo mokwalong o o dirang mokgatlho, ga e le gore mokgatlho o mo ditsamaisong tsa one o dira dilo tse tharo tse, ditsetana tse tharo tse, o kgona gore ka ga molaong o bo o lebelelwa gote ke motho. Mekgatlho e e leng gore e diriwa go lebilwe molao wa Cooperative Society kana molao wa Building Society, yone melao ye e bua gore mekgatlho ye yone e tabe e lebelelwa jaaka gote ke motho ka ga molaong. Potso yaanong e be nna gore ke eng go le botlhokwa re bona gore motho o ka tsaya dikgato dife. Motho re lebile yone mekgatlho e. Go botlhokwa ka gore a mokgatlho ke motho ka ga molaong kana jang. Go tabe go lebelelwa kana go thusa go leba gore a ke mokgatlho o e leng gore o bona molato o le nosi kana molato o tabo o tsenelela le batho ba e leng gore ba mo mokgatlhong. Mokgatlho o e leng gore ga se motho ka ga molaong o kgona gore o tsene mo ditumalanong, o kgona gore o sekise o bo o sekisiwa. Mme ditlamorago tsa teng di tabe di utiwa ke batho ba e leng gore ke ba mokgatlho. Mme mokgatlho o e leng gore o lebelelwa gore ke motho ka ga molaong one, o kgona go tsena mo ditumalanong, o kgona go sekisa le go sekisiwa ka leina la one. Mme ditlamorago tse e leng gore di busula kana manokonoko a atang, one a tabe a sa hetelele ko malokong. Mme se e le gore go lebelelwa gape gore a ne ditlamorago tse di busula tse kana manokonoko ga se a tsisitsweng ke maloko ka bomo, mo go tshwanang le mo go lebelelwang ga go kgagolwa lesire la kompone. Dilo tse di botlhokwa go lebelela ga o lebile motho wa nama le madi, kompone, batho ba ba ipopagantseng ba di-partnership, di-trust le di-society, di-association kana mokgatlho. Ka gore ke dilo dingwe tse e leng gore di lebelelwa ke kgotlatshekelo. Ga e le gore motho wa seka kana wa sekisa kana go lebeletswe dilo tsa dikonteraka. Yaanong go botlhokwa gore o itse wena
gore ga o tsena mo ditumelanong dingwe kana o tsena mo mekgatlhong kana o dira kompone kana o batla gore motho gote ka ga molaong ga ana teta ya gore a kgone go tsamaisa dilo tsa gago jalo jalo, ke o dire jang gore maikarabelo a gago ke eng, mme gore o tlhaloganye tse di itebagantseng le kgang ya gago ka sebelebele o tshwanetse gore o batle dithuso tsa ba molao, babueledi, ka gore dikgang tse ke tsa molao tse e leng gore di tseneletse. Ke sologela ga e le gore le anyile sengwe se se mosola mo kgatisong ye. Ke kopa gore le rate le ntshale morago gore ga e le gore ke tsenya kgatiso ye nngwe e be le itse. Ke lebogela ga ne le na le nna mo kgatisong ya gompieno, le ka mpona ko maranyaneng a Facebook le Twitter. Maranyane a teng ke a tsentse ko tlase ga go teng description. Ke kopa ebile e be le tlogela dikakanyo tsa lona ga go kwadilweng go te comment. Ke a leboga, go siame.